Chinghonpitne Karbi pindeng sumpot, kachingthang, pini pekok, Nothengpi lapen Roi. Kardom Rubleng Sari kelang arat do-an aphanta, pini ke dak Taralangso si do jo, penang KYF Sertalin aningkan kechok arni lo, lasi katuk kave aphanta Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom dei ho. Penang Sertalin aningkan kechok ko-an alon doma langdam nang, dak ante nangdunnon kadokave ta. I love Taralangso. Hai. Konat asor lo, dak asor ma? Oi to, chepaduk pikpik lo yo. Jelang mepik yo. Kardom. Jo. Kardom. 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 अच्छा मैम, आपसे पूछना है बात। ब्लॉग है तो? हाँ, हाँ। आपका चैनल है? Ruplin's Diary। Okay. आपका? मयंक चौहान। Subscribe me. Subscribe करिए भाई। मैम का, जरूर, जरूर। मैम का चैनल सब्सक्राइब होना चाहिए। हाँ, आपका? मेरा यात्री इंडियन है, चैनल सब्सक्राइब होना भी चाहिए। ओके। तो ma'am subscribe. Oh, Public Health, PHE department, jo. Kepalangme, so kalilo. Palangme bomlo, pang-e bomlo ya. Kalang lo. Kardom. Koson son nong kaselam thekthek ne yo. Wow, manghu meme de. Non ladak bang langmepik an jo. Ladak bang PHE department lo ne. District Industries and Commerce Center. Langdam nang jo, dak ke garden na mepik yo. Arlo, arlo lutlang ma. Kardom. Jo. Ladak ke Karbi pindeng sumpot. Lapu ke asar. Jo, ladak ke prekjak jo. Lake irrigation department. Irrigation department. Jo. Wah, alon kedo. Hala pilo. Soil Conservation Department. Ocho. Inglong. Osok ta ke jo. Kardom. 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 Wah, sok ethu-et lo bo. Kephi thulo bo. Phi lo lake. Oh, sok kephi lo yo. Jo, lapu ke madam ta dei yo, kardom. Kardom, kardom. Yo. Konat asor lo ne nanglitum ke? Nelitum ke dak Diphu asor, nangli ke ante? Neli ke Dongkamukam asor. Dongkamukam asor ni. Dongkamukam, Rongpi arong asor. Rongpi arong ha. Ladak Chariali, Thongnokbe akumlin adung lo. YouTuber Rublin Rong. Kalang lo, kalang lo. Rublin Diary lo. Kardom. Rublin, oh, ni non angse nang. Rublin lo. Ko nang lang lang ho, oh, Rublin. Lake harsun amonit dio. Harsun. Harsun. Yo, yo, dei, lake harsun yo dei. Oh, elang, kardom. Yo, yo, yo. Dak pen ha, akeng an jo. Harsun ke, harsun kelok lo. Harsun lok, harsun lok men. Jo, labang ke. Dali ahai ke sibu order, hujan order. Is, lahai le hem ponlong puson te he. Oh, lapu e Karbipi atum ase bon, kardom, kadokave ta. Yo, lake theso ke ho. Biri, hipi. Lake hipi ke ho. Hen hipi jo. Oh, laso hen yo, thepik de. Baba phi kangne. La chini ma chinine ma phi kangne kulo de le cholo te ingnek ingnek ham ni ta ho lake. Yo, lapusi ke-ong lang yo. Karbi ahan angse lo lahai. Picnic site, delo. Yo, yo. Ahan arong mata do. Yo, yo, yo. Oh, lapusi ke me lang le yo. Wah. Is. Ladak ke Karbi ahong pharla. Yo, yo, yo. Bongkrok ta yo, lason son la hem, ilitum la hem kesek sek ason thot lo ladak ta keselam yo. Oke. Oh, komatlo ne pachetong lok jo. Kardom jo. Ake IP Pokhila Ingtipi. Forest Department jo. Oh, jo jo. Lake. Kintu. Oh, lapu ke. Jo. Lapu ke Kaziranga National Park kedam ateng lo yo. Henru ta do yo. Oh, Taralangso waterfall la do. Jo. Dunlong ma? Apu pen ta do ke. Arlu un ba do te puta cho. Arlu un. Inglong sor man arlu un. Jo, kak ta do. Lapu ke nangkejadun atum lo jo. Kardom. Kardom, kardom. Langmepik jo. Oh, ingnar ta do. Ha angson ta do yo lake Karbi Anglong ason thot lo kaselam. Inglong do. Langsun do. Mo penap an thuke langmepik bo mo. Non si kaselam lok lang ta. Jo lake yo. La kopilo ni? Oh, teke ta do le yo, ladak yo. Teke ta do. Penap pen. Theklongpo lang bang onik po. Ladak ta waterfall do yo de. Wah, forest department e, alon chipidunpik le. Back check, back check. Nangli dokok pulo. Animal food chain bonai do. Oh, lapu ta do. Kardom, nanglitum pen na sor lo ne? Oh, ho, Koilamati. Koilamati, Koilamati pen dak ah. Yo. Wah, arjulang mepikpik de. Taralangso waterfall sila. Taralangso waterfall. Penap pen alom anlo pulote alang ta lipo. Pini ke kecheng lang amat. Alangli le la. Jo ladak ong palang me ong. Yo, veterinary department. Kardom. Oh. Bo, ladak thoi kelang lo bo. Penang an. Ayo tan sak do yo de ladak ke. Jat malang me me ko. Yo, yo, yo. Lang me sobali. Wah. Kan aeroplane jo. Pilo dam lo de. Department of School Education tho ladak ke. Yo. School department. Okay. Kardom. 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 Arlo dam lang mana? Arlo dam lang bojo ladak yo. Rocket. Lilo lake hala hai. Chandrayaan. Kardom. Hello. Oh, nang datas dong ah. Kardom. Bach padukpikpik lo di kadokave ta. Penang ane. Nini nithom emek jang longle po bo. Yo. Jo de lake yo de. Lobster. Selam lok lang yo. Chepadukpikpik lo kadokave ta. Kardom. Tu Chandrayaan ya, betul. Oh, lang-alo. Langmepik. Oh. Chandrayaan? Oh, ladak ta selam longlo yo de, bongkrok kethe sok kali yo. Lapu phone alongsi bihek cholo, thepik yo, monit atum an chichi chichi lo yo. Pina, pina. Thepik. Oh, Karbipi angse lo yo. Hamren aso. Jo Karbi pindeng sumpot ta dopik lang. Jo ladak le tangka lut tame jo. Jongsi cash ave pulote, lason adolo yo penang, Taralangso KYF ke. Matipung. Yo, lek, lek, lek. Yo. Tonso labang ke ingthi. Van kok kethar ingthi. Oh, lahai ke harpi jo. Laso adim ya de, laso adim selfie point keme so kali ya. Yo, yo, yo. Yo, yo. Kardom. Kardom, kardom. Kardom. Cooperation Department si pulo. Laso Cooperation Department ke lake, ladak abang ke la society atum abang, methang methang pindeng sumpot pen chenglok kadokave la, mane kecho ahormu pen chenglok kadokave decorative item ta abang methang methang si chibonailo lapen dak display aphan vanglo. Lapen display te pen ladak abang jorpo, nangtum kadokave Karbi Anglong atum dak ador kom namlongpo, vangnon. Oi, ta choro parpiklo, choro parpiklo kadokave aphan ta. Yo, Karbi hemtun. Karbi hemtun nangmepik ah. Penang e Karbi hemtun ta yo lasonsi kim pamelo yo. Kimi. Karbi hemtun. Yo, kadokave aphan ta Karbi Hongphar along nangponpo jo, ladak me chinghi bathai ta do. Nanglang no. Me chinghi bathai lo yo. Mepik an penang ke. Jo angsong ta bongkrok kevek athai dolo. Lahai hor, langpong. Hor kejun alangpong, lang kejun alangpong, lahai ta dolo jo. Jo ladak ke Karbi det kali, kaprek kaprek a-tribe atum anta ahem achikim dopik jo, ahemtun kosonson ma alangtum a-tribe ahemtun. Thekpon longpo ladak. Langmepikpik prekjak prekjak. Oh, labang kopi ahem lo ne yo. Prekpik. Oh. Prekpik ya de. Kopi ahem lo ne. Arlopo, arlopo. Yo, nonsi. Asisik chedang lok la. Kardom. Hai. Yo, Karbi atum ason thalo latum ta. Yo, ladak abang kopi atum lo ne yo. Kedingding akron ta. Akron ta dingpikpik ya. Jo latum abang prekjak yo de. Agit ta lason yo lake. Yo, kardom kadokave ta. Chepadukpikpik lo bo. Vang-o, vang-o. Yo, kachepaduk nai, nai atum lo de. Oi, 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 oi. Wah, chepadukpikpik apot lo. Yo. Ansose chepaduk, chepaduk nangpo ili Karbi atum ke. Ni. Jo, penang e. Lasonsi kim krai jo. Ape isi asai dei di? Ape ta isivet. Okay, traditional cum craft exhibition subcommittee office jo de. Karbi hemtun jo ladak ke. Kardom de. Kardom. Sertalin aningkan ke itum kadokave ta chinilo je non pini aningkan abang ke. Aphrang aningkan ke February si padung mati di. 15 to 19, non kong abang ke 12 to 19. 19. Nerkep ansi padung le hedi. So angbong mane itum kam keklem kepangcheng ladak tarik 18 pen lo. Chepadukpikpik lo. January, December tarik 18 pen itum ladak kam klem hedi. Si non lahai kadokave ke bang construction committee atum abang nangsemar pi-etlo. Lasi non abang ke nelitum akam abang ke latum aphan form ki pen chenglok la room rent ke kedengdun hedi. Lahai lo. Ya. Nanglitum ke municipal board a department ahin pen lo ma? Oh, choro parpiklo de, chipaduk pa jo dustbin sita. Lason jo, chek pen kibu a dustbin angse. Choro lo. Jo, Karbi Anglong YouTubers atum ta penang ke Karbi Riso Nimso Rong Aje kelangdunlo. Langmepik ma? Arni. Kechengsi arni pensi netum e vlog ta pangchengdunlo jo. Penap ong langme-ongpo. Daily content longpo. Ha. Let's go. Hi. Wah, kejor angse lo ma lahai ke. Kalang ma ba, mir mepikpik jo de, is pon lap meme ho. Jo lake social media along ke viral Lean and Green. Jo. Asar, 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 nonsi jo. Mo penap ane ongpikpo bon. Morning samlo. Hormu kachevan kachethik loklo jo, lahai kachirim chibi loklo. Dak jo de. Karbi Anglong along pen asar han an kitun thengnei abangpi lo. Ye, birik lo bondi, birik achar lo bondi ha. Yo, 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 pi ya. Kopi asar ma nai dol lap lo dak long pon lap yo. Ko-an lo ke? Ko-an lo? 20. Ingkoi. Ingkoi. Oi, to, to, to. Mo chenam ponpo de. Oi, to, to. Hei, nang dampo? Ha? Kopu na chelang atum dam ye? Apo? Oh, to. Oh, batai si. Wah, kangtui chetang si bo. Ingtui pik jao, jambili athot. Kardom de. Ko-an lo ticket de? 40. 40. Wow. Wow, ticket. Dung nai abang phu abang lo lake ya de. Nangkelangdun abang lo jo. Arlo si chinine ni. Arlo ma, oi, to, to, to. No thengpi. Yo, kelang me, uff. Karbi Anglong na pu-an kelang me di. Wah, prank dak deh, prank dak. YouTubers atum manahang Joseph. YouTubers atum bangsi manahang Joseph. Yo, no thengpi. Traditional jewelry and Yo, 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 therang thak ta de. Oi. Thank you. Oi, to. Oh, thank you, to. To, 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 yo. Kardom. Yo, la ta do. Ili Karbi atum a-lifestyle koson ma. Lahai si la Nothengpi along ke paklang laplo. Karbi atum ke-use ahormu hortar, kachingthang apindeng sumpot haihui anta paklang laplo. Adovan bongkrok lahai ta dolo. Kardom, nanglitum ena asor lo ne? Oh, ba, hello. Oi, ta. Oi, ta, monung ve chetheklongpo de. Oi, ta. Kalang ma. Neli men ke Bidya Sing Rongphar de. Oi, ta. Oi, ta, choro perfect lo. To, kardom. Neli men Bidya Sing Rongphar de. Oh my God! Wah! Dolang ta angsong arlu bom lang. Angsong arlu bom lang. Yo, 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 yo. Angsong arlu bom lang. Kangtui. Wow. Woo! Wah. Oh. Cek, to, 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 to. Yo, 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 yo. Big fan, big fan. Nang theklong ver, nang theklong ver. Nang theklong ver ma, wow. Nang lang ver. Kalang ma, halatum e, dan mo, dan mo. Dan mo. Therak ri na ti ho. Yo. Di, bhai. Om, netum kelang selo, nanglitum na asor lo ne? Netum ta Diphu asor. Diphu asor. Dongka Hamren asor. Wo, neli ta Dongkamukam asor le. Tangte pini ke lakpik anlo, pini ke kelang pachetang un-edetlo. An kelang dam to dam pen non an, arni kangsam anlo jo, anta kelang pachetang un-edetlo. Mo penap vangthupo, mo penap a-vlog ta nanglangdun thunon de ho. Jo la ik thengtom abang thu ke mat nangkangthum, nangkepon, nangkevan, lok lo lake yo de. Sang se jat je lo yo. Lakle ma? Lakle. Nangkeng sose ma? Se. Motor pen le sose.